Especially aijja ekkán voice ore bára zar RCPR, zibá Bangladesh muhajir camp or mazé toiyar óiye. Tóile uggwá endilla Facebook or mazé zibá Dil Muhammod buli hoór, añára hodún baár decóttu Rohingya zat de asé, híballa buli awaz ókkol tulir, híbaye Rohingya koumore luksánot lizar buli hoiyaré añára awaz ókkol tulir di. Yíanor hátire tóile Bangladesh muhajir camp or mazé uggwá boro mojlisor kaiyum gorí hodún Dil Muhammodor hálotor mazé de asé safai ókkol diya er. Aññí báfi aiyídde hámaka Dil Muhammodor hálotor mazé kessú faida ódde óit fare, yíanolla buli de asé, Rohingya koumor alem ókkole, báiyain ókkole de asé kaça óiyaré kessú Dil Muhammodor de asé safai ókkolore diya er. Añára fura Rohingya koumore, ziín niki añára baár decóttun Dil Muhammodor biruddé de asé awaz ókkol tulir, social media mazé biruddé awaz ókkol tulir, inor babujid de asé, especially uggwá de asé, héndilla ki goijjé, meeting ókkol goríyaré añára Rohingya koumor hañsé tok foóñsibolla uggwá mojlis kaiyum gorí héndilla tará kucíc goijjé dahá zar. Tóile éçe uggwá zibá niki Moulovi Cáfe lasottu hotá hoiyé, Moulovi Cáfe be Daktor Yunuse ekkán ziyán niki wada goijjé, wada híyanor mutallek de asé Bangladecor sorkaror mutallek de asé hamoré gorí zair añára héndilla hoiyé. Aiyédde agami bosór héndilla Arkanor zobinor mazé Rohingya koume de asé hobor ziyarot gorí faribó de hotá yíanor uttonor uore añára Mastor Dil Muhammode de asé, ar alem ókkole de asé ham gorí zair héngor. Añáttu ekkán cíkuwa aiyédde, onora alem ókkole, Rohingya koum ókkole, Daktor Yunuse agami ek bosóror mazé hon hálot ma, hon torikar mazé Arkanor zobinor mazé tuáñre hobor ziyarot gorí loi zai faribó de, tuáñr bafor hobor ziyarot gorí faribó de, tuáñr original village or mazé, tuáñr original farar mazé, keéngorí tuñí bosóti gorí faribá de, yíanor document gán ki, tuñí ek bosór baade añáre juab fán ki dibi, aññí tuáñttu yíanor sual gán gorí. Aññí yíanot ektelaf óibolla hoóidde no. Tóile aiyó, ziyán niki Daktor Yunuse plainly politic goríyaré ham gorér, Mog bagire, Mog bagir átor mazé zaibolla buli hamoré gorér. Tóile Mog bagire de asé fura duniyar mazé international level or mazé de asé, Mog bagire de asé tuáñra Rohingya zator uore hókum gorí faribólla, héndilla de asé Daktor Yunuse de asé ham gorí zadde, yíanor uore tuñí agree asó niki, tuñí yíanor uore razi asó niki, Dil Muhammod, ar Dil Muhammod ar fúañti zedún niki alem ókkol asó, ze aleme niki, héndilla RCPR zibá niki, organization banaiyó, tóile híbar hálot ódode Daktor Yunuse ziyán niki sar, híyanor sombonde hamoré gorí zodde niki aññí yíanoré zani sai. Ziyán niki RCPR zibáye, zibá bainné híbar zoriya refugee camp or mazé beci cántir sáte 8 mac foijjonto gúmot zai farer, bála hotá, cúkuriya, héndilla gorí faredde híyanor mazé, añára híyanor mazé ki dóinnobad dir. Ziyán niki refugee camp or mazé hátta ór, hátta híyan zodi no dói,